Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sinephatha indaba zokubana ke Kaizer Chiefs ke izawusayina phaa istrikers apha ePortugal esibizwa ukubana ke uFlavio ke Silva, le ndodanyana ke phaa ePortuguese ke baphulaphula indodanyana ke ekuthiwa xa ibalo lisukile ke gadini inde. Le ndoda kuthiwa ke le ndoda iyazothula ke ibhola eziphezulu, intle kakhulu futhi kuthiwa intle nalapha ke kwi-finishing. Kuthiwa amakhosi ke ngoku asho into okubana ke agqibezele phana phaa kona ke isignature yase-striker afuna ukusibethelela phaa ngaphakathi ke kuqela ke le Kaizer Chiefs. Sisathetha ngaye kumfana lo kaFlavio ke Silva, sike sathi nathi kumhlamahlongwane ngaphezulu, sathi ke simkhangela simbona ukuthi ke indodanyana enjani noko lo mfana noko uyathumeka baphulaphula futhi ke uthunywa umsebenzi awugqibe. Le ndoda ikora amanqa kwayi-39 kwimidlalo eyi-78. Akuphelelanga lapho kudlala phaa kulozwe lapha e-Indonesia umfana omdala, akuphelelanga lapho ke baphulaphula ke umfana omdala kwitimu ebeke wayidlalela umfana omdala wabetha amanqa kayi-23 umfana omdala. Loo nto yakuxela into okubana ke noko le ndodanyana noko iyathumeka futhi ke ithumeke ngenene nangenyaniso, umsebenzi ke iwenze. Ithi ke le nto ke baphulaphula ke uba kwenzekile ngenene nangenyaniso iKaizer Chiefs yasibethelele esi striker ke phaa ngaphakathi eNaturena, njengokubana ke kwiphulo apho lokunceda umlumzana uNathi lokubana ke phaa kusizini ezayo umfana omdala azibone noko umsebenzi wakhe ke ulula. Ebeke watsho kuBob Motaung ke, ndicinga uba kwi-interview yakhe ebeyithetha phaa kuRobert Marawa, ezama ukuyicacisa into ethi ke ngoku iKaizer Chiefs ke indlela yokwenza xa izothenga abadlali itshintshile, ayisafani nakuqala. Njengokuba kuqala naniyazi into okubana ke babesuka bahambe bojonga iplayer ngamehlo enyama, basogqiba bathi nanku umdlali siyamthatha. Ngokuthi izinto zatshintsha, nomqeqeshi naye akagqibi yedwa, kunabantu ekufuneka bafayinalaze loo nto. Futhi ke nalapho nakumanagement ayigqibi yodwa, funeka abe khona nomqeqeshi. Futhi ke no-sporting director akagqibi yedwa, funeka kube khona umntu naye osukweseko loluvo ukuya ke naphaa ke koo-ace khuso babalula bonke abantu ke abathi ke xa kuzothengwa abadlali babe yinxalenye. Wathi kodwa ngoku akusagqibi mntu uyi-one, into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ngokutyhile kwelenye iphulo lokwenza ke baphulaphula ke ezo ndaba ke ziye zathi xa ziphuma noko kwakuthando, kwakukuncuma, kwakho kukwenela, ngoba itimu enjengeKaizer Chiefs xa ithe yayibona ke impazamo yokubana xa abadlali ngendlela bebekade bebathenga ngayo ayisalunganga, bathatha isigqibo sokubana ke mabatshintshe loo nto, siyothulela umnqwazi siyaqhwaba. Njengangoku ke kukho la mahla ukuthi ke ngoku esi striker iKaizer Chiefs ke sapha ePortugal ke esibizwa ukubana ke uFlavio ke Silva, ithi iKaizer Chiefs ke ifuna ukwenza sure into okubana ke isignature lomfana ke yayibethelela phaa eNaturana. Kuthiwa ke kusekho into ezincinci nezithile ke esabambile kona iKaizer Chiefs ke izawugqiba ngezo strike. Injalo ke baphulaphula ke ndiflage nani ke ningene nitshone into okubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.